Onora beggúne zanon, Atkara Nur Kamailla eggúa asé de, aigiyói goi, aigiyói goi, aigiyói goi, engori zonaré. Íte dec bidecót somosto Rohingya ókkolore dúha diyóre, zebabe thiañ háiye ebong zebabe bortomane thiañ hár, ítar bistarito kahini gán zanaibólla onora beci noó, 2 minit opekká goron. Ehón hoibo, fañs wokto namaz fore de uggúa manúic, zibar bortoman boyos 65 bosór, ebong Fotiya elakar uggúa dóni manúic, zar bari fañs tola faundeconor tin tola bari. Éilla uggúa fañs wokto namazi imandar bektiye ki hoór ekká fúni lon. Ji, murubbi, onor bari ki ói ze Fotiya Subornondi? Ji, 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 añí elakát añárar bari. Bazi, añí ekkená gorí, añí Mahbubul Alom Minar añár nam, añár bari óilde Koksbazar, añí bout kocto gorí onor nambár loi. Ji. Toi ekkená añí onor elakat aitó sai. Ki zahar aibán de? Añí ono hotel aibán de? Añár nam Mahbubul Alom Minar, añí Koksbazar tó hoidde bazi. Ói ze onorar elakar uggúa Nur Kamal Dahait namor uggúa manúic asíl naki? Ó, accá, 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 Nur Kamal Dahait, há, asíl to, onorar India guru guru naki yó? Ji, ji, íte Rohingya, original. Há, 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 há. Ekkán ítar bicoye zani félai añára aitó sai. Toi ítar bicoye to dahait de, íte dahait de to zani félai gun íta, íte tar thana diya dil. Ehón ki zani félai gun, ona aile aiyum. Zanile to eta bekkúne zane elakar maincé, ó sombonde. Accá, to dahait to sordar asé. Añí aile ekkená hoi faribán na video? Há, hoit faijjum. Hoite somosya ki? Sotto gótona hoite ki dida asé na? Yián óilde Fotiya Subornondi elaka, zeçé añára ehón bortomane aigiyói de Nur Kamalor hóbor loi félai. Yián óilde Fotiya Hórona relor bit, Hórona. Añára bortomane ze relor bidot aiccí, zeçé Atkara Nur Kamaillare ze relor bidor uore mariyóre ítar át sesi dil, abar Cottogram medical loi zai át duniyan haçi féla foijje, thík ei zagat añára aiccí de. Atkara Nur Kamal, ei zar bicoye onottú fusár loito aiccí. Ji. Íte ei zagat mazé ki gótona gán gótail de ekটু añáre zanon na bicoy gán? Ó to muloto asóle eçé dahaitor sordar asíl. Dahaitor sordar asíl hísabe ó fottek din lage dine, dine midde óile ei dóro mod gaza hái dite ekkán adda goittó. Adda gorónor foror dine zaiyóre bóli hon rati óile hondi, hondi ki goríbo no goríbo, dahati goríbo, ibá songgram goittó. Songgram gorí ere hondi fektori loibo, hondi gari dóribo, hondi lel biri midde bari diyóre hattún ki háibo, ibá bútore ekká dol fagail, óilde ói dolor main nayok. Ji, ji. Ei sób hín gorí gorí solto solonor moidde dóri no fare, dóri no fare, dóri no fare. Er moidde abar, er bútore abar haz goittó ki? Er fektorir moidde añára dec to gorib dec. Ji. Tóile maiyafua sori gore, sorittún aiyér, 10ta bazo aiyér, 12ta bazo aiyér, ekka tará holo gore. Ji, ji. Holo gorí zaiyóre maiyafua tará dolo bolo loi zaiyóre maiyafuare obisar, ottacár, zena gore. Ji, ji. Egín loi buli ere buli hon de, óra manúic beci. Óra to átiyar asé, rat bela ekzon duizon dekíle hámóc ói añára zaigói, no dekí, dekíle no dekí fán gorí zaigói. Eibabe, eibabe, eibabe bohú gótona ki añára beci manúic dekí. Ín goitte goitte ó céc foijjonto zaiyóre dahati gore. Arek din ekkán gótona ói gel goi, nikkar maiyafua buli, uggwá cúndori maiyafua, sori sari zargói, zargói buli hon de tará zehón haz gorí no fare, tará dui sair fañs zon, 10 zon zaiyóre ó gór giyé goi. Górot zaiyóre ki goríl? Baad di kissú onusongik manúic asíl, tái goli goi. Manúic ógune 10 zon górot, tái 10 zon górot, 10 zon górot. Ei suzugor moidde añárar elakabasi ókkole, Fotir elakabasi ókkole añára goijjí ki ehón, er kibábe kosur goijjum. Ín Allar kélare bekkún. Maikor moidde elhas goillám. Elhas gorí manúic zon baáir ói añára bekkún. Fara fuci, elakar manúic baáir ói zaiyóre ór dóri félai. Ar gún dóri no fari, ar gún giyé goi bekkún. Añára zaite zaite maikot elhas goitte goitte manúic baáir ói fore, tará manúic beci. Añára dui ekzon zaile to agai no fari, añára mari félaibo. Haron to óra erokom erokom kissú kissú maincóre maijjó. Ji, ji, ji. Loi loi maijjé de, ottacár goijjé de, asé, asé to ailo, kintu añára to proman no fai. Kintu ó to main nayok hísabe ehón buzít faijjí. Ji, ji. Ei sób ín gorónor foredire ó ehón goríl ki, ói maiyafua loi zehón zaiyóre obisar zena goitte giyé, añára lok fai óta bekkún. Ji, ji, ji. Lok fonor foredire añára elakabasi bekkún dórilam, dóri tará mairdór gorí ere loi ailam lel birir moidde, lel birir moidde tará duniyan haçi félailam. Haçi félailam bolte baijje baijje giyé goi de, haron no, baijje giyé de, zonogon mari félaiye ekzon, to kissú kissú maincé hoó de, zonogon hoó de, ó dan bikká do. Dan bikká buli sári do. Eén gorí ere buizdal kel loi, buizdal kel loi ore zolai diyé. Ó théngor angul saiyón. Ar to duniya hara. Théngor angulor moidde haçi diyé. Mani manúic agonto ói giyé de. Ar maiyafuare foijjonto ebabe zena goron. Ei farar moidde buli ehón dadi ondi dahati, hali ondi dahati, horu ondi dahati. Eibabe fektori cúru ói zargói. Gari zai no fare, nanan dóron hísabe niki giyé. Foredire añárar elaka manúic ekkún sotorko no hon, dóron no fore tare. Ar duniya haçi diyé, sári diyé. Tarfore giyé no giyé hoit no fari furo. Ebong ín gorónor fore de ei ottacáror bútore añára ehón bortoman apatoto susto así. Tai ar dorcók, onora beggúne fúinnon, añára ei Atkára Nur Kamalor bicóy yián loi íte idaning zehón vidiyo beci banar YouTube-ot, añára ekটু onusondánor mazé lammí, íte asóle hoddúror manúic. Ei ze Fotiya elakat zeçé aiccí, ei Fotiya elakar, ei elakatte dhahati, curi, bodmaci, lompoti, mohila dóri beggín goittó. Onora beggín fúinnon, estániyo maincé forbottí uggúa maiyafuare zena goittó giyé de ítara dóri relor bidire loi zaiyére, ítara ekkebaré luwa di sési felaiyé. Zará sési felaiyé éilla manúic ufostit. Zarái séiccé, zarái maijjé, zarái ítar ottacár sói no fari ítare dóri felaiyé, éilla manúicor hañsé añára aiyére ítar bistarito riport yián loilam. Ehón bortomane onora buzí faijjón te hoddúror manúic, íte ebong uggúa zatir ki laf goríbo ar ki hóti goríbo hoilé onora hoi faron. Ar duniyat tákte zena goijjé, bedat goijjé, manúicor ottacár goijjé. Ehón ar nai, YouTube-or mazé boi boi vidiyo banai onorar foketor thiañ sular. Ebabe ítar dara honó zatir laf óibo de éilla nai, hóti sára. Onora ítattú sotorko tákon. Íte Kuran Córif dórer killai, gotokali arekkán vidiyo onora faiyon, íte Kiristánor zat di felaiyé. Ze bekti Kiristán ói giyói, ítattú Kuran Córifor honó kodor nai. Étalla íte Kuran Córif dórer, ítara tengori gorí Kuran Córif dórer de onora deikkón. Tar mani yián buzá foribó de, uggúa manúic zehón zatottú zagói, ítar ontor yián jaheliyot ói zagói. Tó uggúa jahele Kuran Córifor kodor morjada kissúi no buzé. Honó bekti, bála uggúa bekti, one ekkán sótto hotalla Kuran Córif dórai no faribán. Ar uggúa jahel, íte Kuran Córif ehón matá loi felai faribó. Killai, íte Kuranor kodor no buzé de. Onora ítar duhattú bason, sób kissúttu bason. Añára ei ziníccán loi onorar hañsé házir óiyi. Dónnobad beggúnore. Añí Mahbubul Alom Minar, onorare ei ziníccán zanai didde, ei Nur Kamal ki ziníc. Onora fúinnon to añár murubbittú.